Ya Allah, panas sampai kayak gini nih. Mengentar-mengentar kayak gini. Enak mau makan bakso ini. Bagaimana yang pedes dah. Sumrah kali. Apa sih anak gua ini? Wow. Setengah hari dia ngebel. Halo, apa? Salam. Apa? Tanah di mana? Berapa meter itu? 10 meter. Berapa duit? 800 juta. Huh? Ambil. Ambil segitu mah murah tanah itu. Iya. Udah. Ambil. Ntar duitnya gue transfer ntar. Ya udah, kalau bisa mah lu cari yang 5 meter harga 1 M. Huh? Lu ambil, bilang ke gua. Segitu mah tanah berani banget. Wow. Jangan takut, cuma tanah. Takutin apa lu? Ya udah. Iya, ntar bel gua. Pas mama ada sama lu. Ya. Ya udah. Salam. Tanah ya, ya Allah, segitu mah ambil. Jangan takut. Duh, panas banget lagi. Wah, si Komar ini nih. Ya, gue pura-pura sakit ah. Biar mau dia disuruh-suruh. Keblek. Omar, Omar, Omar. Apa Ji? Sini lu. Apa sih? Ini, ya Allah, awak gua Mar. Aduh. Ya, ilah. Sakit apa enggak apa si Haji ya? Sini apa Mar, lu Mar. Omar, sini. Ya, iya. Kenapa lu, Ji? Awak gua enak banget, Mar. Lu sakit lu? Panas dingin, Mar. Ya Allah, ya Allah. Oh iya panas, Mas. Sama gua lu. Lu kenapa? Lu berapa hari lu? Aduh, baru tadi. Iya, iya. Makan apa sih lu? Makan apa? Apa enggak? Ini ngapa gue dipanggilin? Beliin obat? Obat mah ada sama gua nu. Ini ngapa gue suruh kesini? Nemenin lu ilok? Anu, beliin gua bakso, Bah. Iya, ilah. Si Haji. Asam lu enak ya. Lu asam urat. Gua mah hilang kalau belum makan bakso ge. Entar kali yang pedes. Bentar kita bilang Lu kalau ngapa-ngapa makan bakso. Urusan gua nih, Wah. Lah duitnya mana? Mana sini? Jadi nyusahin banget sakit ge. Wah, ilah. Yang ceban ge, yang dicembelang. Hah? Yang gede tapi. Satu doang ini. Entar lu sisa gua. Emang Haji medet lu. Gua baru sudah. Aduh, sakit sakit orang sakit mah. Gua sejek batangnya. Udah tungguin lu. Udah, buruan lah. Ya, ilah si Haji udah medet. Lu bakso satu ceban buat dia doang, congorannya. Komar syukur lu, gua gor-goran lu. Kalau orang begitu lu cules. Nggak mau disuruh. Dok, mau mana lu? Mau main, Bang. Ini Mang beliin bakso dulu apa? Enggak, Bang, saya mau main, Bang. Main kemana sih lu? Main ke situ. Ya udah, Mang beliin dulu bentar buat si Ajun lagi sakit. Ya udah deh, Bang. Ya, sono no, tembelang ya. Beli yang pedes ya sana ya. Iya. Ya udah sono cepet lu. Tolong tungguin sono ya. Iya dah, Bang. Lah ilok bocor udah jadi belinya. Orang jadi beli gua. Keplak lalu. Mau tidur lagi dah, temu kawan pura-pura sakit lagi. Beringsang banget. Aduh, panas banget. Ah. Mana baksonya? Hah? Bakso mana? Gue suruh si Dado beli. Aduh, susah lu. Bisa lu. Panas banget, Ji. Awang buat gua. Si Dado pas bisa tadi lewat nunggu gua suruh. Nunggu banget ini Allah. Makan bakso gua. Ah, gua sakit ah. Lah, lu harus sakit. Gua pura-pura doang biar mau suruh-suruh. Setan bersetan. Untung gua orang mau makan terus pikiran gua orang enak banget tadi. Panas banget. Tuh si Dado. Emang wah, gila, gua jadi kekaget banget si Aji. Gua cules lu kalau orang gua begitu lu, orang mau lu. Gua udah penggorokan lu, Ji, lu. Hah? Kalau tadi mau gua beliin gua taruhin sambal seember. Berak-berak gua. Biarin udah pada mencret. Sakit bener, iya lu kan. Sempet lu ya kalau gua sakit lu. Udah. Ugu. Gembira. Oh, bocah beli di mana sih? Si Dado. Pasar Tembelang. Yah, Cepet dia main motor ngebut. Ini jemur siapa, Ji? Dia mau kuat beli begini. Belagu banget, termalu gua copet. Ini turunan maling lu susah lu. Ah. Gua tahu ada genggaman apa-apa. Lu susah. Baru-baru buat beli jam begini. Jam kayak ya lamar. Katanya tanah lu di mana-mana lu banyak ya? No, barusan anu gua no. Anak gua. Ngapa beli? Iya. Beli di mana? Kidul 10 meter 800 juta. Oh, buset. Ngapa lu? Kaget. 10 meter 800 juta. Iya. Lu mau ngubur siapa 800 meter? Lu. 800 meter. 10 meter. Lu kalau lu ngubur suruh lu. Lu jangan Aji. Ah, gila iseng amat gua. Lu masih lama aja bener. Lah ngapa? Lah tanah 10 meter 800 juta. Gua mau belinya ke bawah. Ke bawah meteran. Ke bawahnya 1000. Emang sekurang dikit. Gua beli yang ke bawah. Gua ntar nanam anu di bawah. Bangun-bangun apa? Kata rumah lu mau dipendam di bawah. Oh, Aji medet. Tanah Tolol. Sekarang mau zaman begitu. Sekarang mau tanahnya tanah suci. Suci, Ji. Maka siapa lu gua beli? No si Dado Jino nyampe no. Sebulan keren bocah no. Ntar bagi gua dia. Gua bagi lu sisa gua. Apa? Buset. Lu mana? Nyelek khusus sisaan gitu. Ya, aduh. Tuh, anak buah gua lagi bayi nelpon. Tanah, ini urusan tanah. Rumah, ya, udah, jangan nangis. Halo. Ngapa? Yang 5 meter ada? 1 miliar. Ya udah. Udah suruh bawa kemari, Ge. Iya, yang punya bawa kemari. Ya, lu berani mau segitu mah. Udah suruh kemari yang punyanya. Iya. Udah ntar duit yang dianu gua ambil. Di karung. Gua udah maju boleh ngitung. Dedek kali sama menir di karung. Ya udah. Iya. Ya udah. Salam. Dengerin lu. Denger dah lu. Itu 5 meter. 1 miliar Aji. Lu butuh mana tadi? Bener nggak? Ya Allah, gua mau salut dah sama lu, Ji. Ah, lu bu, ya. Gila, jangan pakai ngangin gua. Itu saat 5 meter 1 miliar beli bakso cuma ceban dong. Ya, ilah. Emang kebangetan medit lu ya? Makanya gua kaya, makanya. Wow. Nah. Udah lu makan mangkok lo. Lu ngomong sono, ntar gua bagi lu. Sebelindiran. Di mana mangkok kan? Sono, engkolan lo. Gua jadi bakso restoran mulu, gua paling berak tadi ah. Aduh, bang bentuk dah. Untung dah. Bang Haji, baksonya nih. Bang Haji nih, baksonya nih. Biar lu, lama banget lu. Lu suruh siapa lu? Suruh Bang Komar. Mobil lu suruh-suruh lu. Orang saya mau main. Udah duduk lu situ, duduk. Ya deh. Omar! Lama banget lu ambil mangkok. Nih, nih, nih. Lu cepet dong. Iyalah, Dado. Eh, canggih juga lu ya. Waduh, sedepet ini kayaknya lu. Gue mau, Di situ, situ di bawah lu, di bawah tuh. Gue bagi ya. Udah ntar di situ di bawah dulu. Ini tuh cabai itu lu tuh. Aduh, Mata gue mancotan. biar buta. Gua, oh. Enak banget ya, Dok. Iya. Kita dibagi udah, Dok. Lapar lu, Dok. Lapar. Lu kita menelan ludah gitu ya. Dulu lalu udah ke sore. Ya Allah, ya Allah, enak banget sama. Besok mau kita bagiin beli bakso sausnya doang itu ya. Tuh, lihat tuh Komar, ya Allah. Ayo kita terus siram gua aja, Ki. Siram Iya. ya. Biar pada melodok. Aduh. Ya, Ya Allah. Enak, Ji. Aduh. Lu lancang lu ah. Bagi apa, Ji? Tak gua suapin. Lu mau lu? Mak. Bakso gua mau. Nih, gua suapin lu nih. Mangap, jangan pakai kena tesinya. Cember gua. Tuh, Aduh, barang. Aduh. Syukur lu makanya lu. Jangan lu. Syukur lu, makanya lu jangan orang lu. Mati lu, syukur. Aduh, lumayan. Syukur lu. Do, tungguin gua, Do. Aduh, pantesan baca mulut pada mulut kali mah. Mana dari mulut ke mulut, ah. Gua buang sayang. Ah. Enak, uyup lagi dah.